Harvestad kakao guys. Ito yung hinarvest natin guys, oh. Ayan. Yung kakao natin dito guys. Yung ating mga lubi. Alagang abono. Yan guys, ang dami bunga guys yan. Alagang abono na siya guys. Yan guys. Ang dami tayong mga tanim dito guys. Yung ating kakawan. Guys. Kagawa guys, oh. Ito yung ating lansones guys na lungkong guys. Yan, oh. Daming bunga guys, oh. Lungkong ng lansones.